Uluntu eNelson Mandela Bay ludibene kwaZakhele Sports Centre eGqeberha ukuzokukhumbula ubomi bukaMama uLillian Ngoyi kwaye bezokubhiyozela umhla wokuzalwa kaMama uNondwe Mankahla nobegqiba iminyaka engama-90 ubudala. Ilungu lendlu yowiso-mthetho kwiphondo leMpuma Kapa, uMlibo Qhoboshiyane uthi ubukroti bukaLillian Ngoyi kunye nokuzimisela kwakhe ngexesha lobunzima bukhuthaza abasetyhini ukuba baqhubeke belwela ukulingana kunye nobulungisa. And there is triple oppression because they are women. And those struggles have managed to yield positive results. And today we see parliamentarians that are women. We see legal and jurists of the country being women. We see managers of administration being women. And the whole landscape of policies and laws have changed because of their selfless sacrifices and contributions. Women themselves must have an ability to canvass their power and authority by loving each other, supporting each other as they move up, and carry each other as they occupy strategic positions. That will be the supreme prize that Lillian Ngoyi in her graves will be in a position to look back and say, this is the legacy that we have bequeathed to the current generation of leaders. UNontombi Nama nongunobhala womama kumbutho we-ANC uthi i-ANC Women's League iyazibophelela ukugcina imisebenzi kaMama uLillian Ngoyi kunye noMama uNondwe ngokuqhubeka nomsebenzi wabo wokuxhobisa abasetyhini. Injongo yabo bengamanina alombutho kukunceda abasetyhini ukuba boyise ubunzima kwaye babe zinkokheli ngokubanika izakhono eziyimfuneko. Yes, one of the important things is discipline. Discipline ibalekile nokumamela, nokuncedisana, nokufundisana. Sibambene singabuyi ngamva. And uCharlotte Maxeke would say, what uthi wawulungelwa ungamlibala omnye, uphakamise noba umnye. Omama mabajongane, basupportane, bangaboni abanye better than others. Ugama Maqula nonguceba kwaWard 19 uthi umasipala uzibophelele ekuxhaseni nasekuxhobiseni abasetyhini ukufezekisa iminqweno kaMama uLillian Ngoyi kunye noMama uNondwe. The municipality is playing a very key role in trying to transform and give support to women in terms of your job opportunities, in terms of your programs in empowering women, such as your NPOs, NGOs that are there to empower women. So that's basically what the municipality is doing. Omnye wabahlali kule ward noxolo Lamani uthi le nkululeko bayonwabelayo namhlanje inkululeko eyalelwa ngalamatshantliziyo mabini. Umama uNondwe's legacy kum, it means a lot because the freedom we're enjoying today is through their sacrifices. Asencedile kakhulu because today, since I'm standing here and addressing you in English, zizinto bezinqabile ngoko because they were being taught by Africans, others. So the sacrifices that they've done even today, 20 years after democracy, we're still enjoying the sacrifices zabo. So we are very grateful to them. Eyona njongo yalomsitho bikukhuthaza abasetyhini ukuba bathathise apho ashiye khona lamagqala omzabalazo baqhubeke nokulwela amalungelo abasetyhini kweli. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguKhanya Ngayo kwaZakhele Sports Centre eGqeberha.